Yenṭeq ɣer tmeṭṭut-ines, yenna-yas: "Ddem aceqquf, ruḥ ar uḥeddad, awi-yaɣ-id timest." Tmuqel-it-id tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ay argaz, acu n wudem ara imuqlen udem uḥeddad? Teẓriḍ acu i txedmeḍ yernu mazal-ik tebɣiḍ ad teẓreḍ?" Yenna-yas wergaz-ines: "Nniɣ-am ddem aceqquf truḥeḍ, mačči dagi ad tziǧiweḍ awal." Teddem aceqquf truḥ. Tewweḍ ɣer wanda yella uḥeddad, tbedd. Aḥeddad iwala-d tili. Yenna-yas-id: "Qerreb-d." Tenna-yas: "D nekk." Yenna-yas: "Nniɣ-am qerreb-d." Tenna-yas: "Nniɣ-ak d nekk, ur yi-d-teɛqileḍ ara waqila." Yenna-yas-id uḥeddad: "Ẓriɣ d kemmini, kcem-d tura." Tekcem, tufa aḥeddad ɣer ẓẓebra. Tenna-yas: "Acu txeddmeḍ akka a bu-nkuz?" Yerra-yas-id s tmeɣrurt-agi uḥeddad: "Xeddmeɣ i medden akk lxir, nekk d aḥeddad si Lqalus. Ul-iw yettagem ineqqel, ata di lhemm ur ixuṣ, tundi lmeḥna d lmerta, afwad-iw ɣer daxel isus, ad ken-ttreɣ a lawliya, at mraw akked at ɛrus, aql-i la neǧǧreɣ azduz, ay at Ṛebbi, ay at Ṛebbi get-as afus." Yella wawal gar-asen, teččur tmeṭṭut aceqquf-ines d tirgin, teqqel-d s axxam. Imi i d-tewweḍ s axxam-ines, iluɛa-tt-id wergaz-is, yenna-yas: "D acu i d am-d-yenna uḥeddad?" Terra-yas-id, tɛawed-as akk ɣef wayen akken i s-d-yemmeslay uḥeddad. Tenna-yas: "Tettakeḍ ula d keččini awal i bu tirgin." Ay tbisrit tgalli, selmi-yi ɣef yirgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ay tbisrit tgalli, selmi-yi ɣef yirgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ɣer tama n taddart n Lqalus, tella yiwet n taddart temseɛdaw yid-sen. Yiwwas iruḥ uḥeddad ɣur-sen akken ad iẓer imḍebbren n taddart, yenna-yasen: "Ayen yeḍran yid-i teẓram-t. Tura ma tebɣam ad wen-zzenzeɣ taddart n Lqalus, ad ken-ɛiwneɣ akken ad tt-tessenegrem." Imḍebbren n taddart yehwa-yasen lḥal. Nnan-as: "Amek i tzemreḍ ad ɣ-tɛiwneḍ?" Yenna-yasen uḥeddad: "Ilaq taɛessast-nwen mkul iḍ ad n-tqareɛ s axxam-iw. Mi n-twalam ɣer ṭṭaq-inu ajajiḥ n tmes, tazzlem-n." Yiwwas, akken qqaren akkenni, am yir ass ideg ur seglafen ara yeqjan. Yeḥzen i Rebbi igenni, iḥedṛen i yimawen heddṛen s lekdeb, cehden s ẓẓur. Yenneqlab wul-is, yebra-d i waḍu ara d-yerren ttaṛ. Ittawi yetthuzzu ttjur, yesgugem lebɣi n yiḍ, yeqqim-d ala wanza-ines, yettawi-t waḍu deg yirebbi n tugdi d tibrikt yerban iḍ amcum. Aḍu iḥemmeq, yessafag iqermuden. Timest yellan di lkanun tessusem, s tsusmi-ines tezzuzen iɛeggalen yejmeɛ uxxam. Taddart akk teṭṭes, ḥala aḥeddad. Netta timest ireqqen deg wul-ines seg wasmi i s-kksen tameṭṭut-is, tugar ajajiḥ n tismin n widen i t-ikerhen. Akken teẓram, asmi i yexdem uḥeddad tisekkuranin i wat taddart, ixdem-asen snat tsura. Yiwet ifka-tt i bab n uxxam, tayeḍ yeǧǧa-tt ɣer ɣur-s. Yeffeɣ-d uḥeddad seg uxxam, yebda-d i taddart si ṭṭerf alamma d ṭṭerf. Iɣleq-d akk fell-asen tiwwura. Iwweḍ-d s axxam-is, yuli ɣer teɛrict, iddem-d tadla n yeɣlal, yessaɣ-itt, yessukk-itt-id si ṭṭaq. Ass-nni imi d-truḥ tmeṭṭut-ines ad tawi tirgin, iweṣṣa-tt, yessefhem-as d acu ara texdem, d acu yellan, d wa lweqt ara d-terwel i wergaz-ines. Aɛdawen, mi d-walan timest, wwin-d leslaḥ, ẓedmen-d ɣef taddart n Lqalus. Zzin-as-id si mkul idis, fkan-as-id timest, ajajiḥ yewweḍ igenni, bdan reqqen yixxamen. Ikker leɛyaḍ, Ameǧǧed yerna-d ɣer imeṭṭi igerdan. Tarewla ay aḍar ma tzemreḍ. Yenneqlab irebbi n tsusmi, tuki-d taddart ɣef yiwen wudem. Iɛdawen ččan-d taddart, win yeddmen tanegḥelt-ines ad yemmeɣ ad d-yelli tawwurt, ad tt-yaf tsekkeṛ-d si berra. Ha-t-aya wamek texla taddart n Lqalus. Di tmezgida n Lqalus, taddart yezgan di ccada, iga-s urrif gar wammus, win yettdarin tirrugza. Ay aḥeddad Lqalus, anwa i k-irẓan lḥerma? Ay aḥeddad Lqalus, anwa i k-irẓan lḥerma? Tasedda ur nectaq lbus, tagejdit d-mazal-as. Werǧin tesmaẓ-d afus, leqniɛat yat deg wayla-s. Ay aḥeddad Lqalus, fell-as i k-ɛeddan tilas. Ay asmi k-iɣli ubeṛnus, yeddmen tucbiḥt iqedden. Isem-ik ur yettaxnunus, ur yettmenḍar deg safen. Ay aḥeddad Lqalus, anwa i k-irẓan ifadden? Ay aḥeddad Lqalus, anwa i k-irẓan ifadden? Imi ur k-ittnal umalus, ur tekniḍ iman wala. Imi tregleḍ ɣef wannus, deg yiḍ tzemmeḍ tiwwura. Ay aḥeddad Lqalus, ɣef yiwen taddart terɣa. Xeddmeɣ i medden akk lxir, nekk d aḥeddad si Lqalus. Ul-iw ittagem ineqqel, ata di lhemm ur ixuṣ. Tul-d i lmeḥna d lmerta, afwad-iw ɣer daxel isus. Ad ken-ttreɣ a lawliya, at mraw akked at ɛrus. Aql-i la neǧreɣ azduz. Ay at Ṛebbi, ay at Ṛebbi, kkes-as afus. Refdeɣ-d isem-ik mi yezder, gar iseggasen ad inqer. Ɣef taddart yeqqlen d annar, i d-iǧǧa tegnit n laẓar. Lqum werɛad yettwabdar, ɣef yiseɣ terriḍ-d ttar.